Sa moa e le atunu pele. Ala whai mai ei whanunga manuia o le nei a sā. Ko maia se o tātou tāpuai i le atua. O le nei, a whai e iei se wha maa whananga le a keriso. A whai e iei se wha matala loto i le alofa. A whai e iei se maa futa wha tasi ma le nganga. A whai e iei se alofa muti vale ma se loto alofa. I nā wha ato o tō maia e o taulo ori ori. I ngā tasi o tō manatu ma le alofa e tasi. I le loto e tasi ma le manatu natu i le mea tasi. Tātou te talo mo le nganga paia. O whanau nau atu o mātou loto ma nganga i lau fio le tua le tamaa. Wa o lau fio e o mai ai lo mātou whesoa soani. Mātou iau luma i le nei tae au fōu ma le toa file mu. E o mātou moli atu na mātou tāpua inga. Se i whaafitaia ma whaamanu lau fio veitai. Mātou te langona lava lo mātou le ato toa ma le mativa whale nganga. Mātou whanau nau atuai i lau fio. Ma nawa maia le toa lii o loa nganga pa ia. Se e whaapa ia i nai le tāpua inga a whaia nei. Tala o mātou loto, tala o mātou lau whaiva. Mātou te vivi ia tuai i lau fio. Wawi inga o e le tua le tamaa. Fio maia te au whaatasi mai mātou e manuia i le tāpua inga nei. Ono Iesu ke riso lo mātou ali i o lau suafa o mātou wole mwala au tuai. Amen. O le whaitau wina o fiong pa ia le tua. O le tusi whiwhilia, o le amaua ai, se a o onga whare nganga mo i tātou i le nei tae au. Mai le whenga inga fōu, o le tusi le apostolo Paulo le Kalesia i Filipi, ram tā upo e lua, o te whaitau wina, mai le whai upo mua e whaangata le whai upo e ono. Filipi ram tā upo e lua, o te whaitau wina, mai le whai upo mua, whaangata le whai upo e ono. Whawhonga maia ia whionga pa ia le atua. O le nei, a whai e iei se whaamawhana whana ia ke riso. A whai e iei se whaamatala loto i le alofa. A whai e iei se maafuta whaatasi ma le nganga. A whai e iei se alofa muti vale ma se loto alofa. I nā wha ato atoa mai e o taulo ori ngā tasi o tau manatu ma le alofa e tasi. I le loto e tasi ma le manatu natu i le mea tasi. O nei whaia se mea tasi ma le whinau wali. Ma le mita fua, a ia tei tasi o tau ma manatu ma le loto ma walalu. O sili nisi a te ia. O nei tei tasi ma wawa ai, i ana lava mea. A ia tei tasi ma wawa ai mea isi. E ia te o tau fōi le nei manatu o ia ke riso Iesu. Le sa winga whaatasi ma le atua. E le manatu ia se me o maulo na tūlanga. Tutusa ma le atua. Whamanuia te le mai, le nganga pa ia o le atua. Ia nā whionga sa tātou whaitawinu. Ia oa mai ei pēa, ma whalau tele e lona mana. No tātou loto, ma whamoe moe. Wāle ta iala lava lea mo i tātou. I le tātou malanga whare whātua tua o lo whaianei. Ia tū mau i lau fio le tūla te māle alo ma le ngang pa ia di inga nei māsa umai whaavavau lava. Amen. O le launga i le suafa malu o le tua le tamā, le tua le alo, le tua le ngang pa ia. Amen. O le a maua se fi au whare nganga mo i tātou le nei tai au.
Ma le tusi sa whaitauina mai le whengainga fou. Tusi a Paulo le kalesia Filipi lon ta upo e lua. A wau whiriwhiria whai upo e toru. E whai mamatua. O te toi whaitauina. Awana i whaia se me tasi ma le whina wale, ma le mita fua. Ai te i tasi o tau ma manatu ma le loto maulalu. Mua sili nisi ia te ia. O le au tū o mawhau whaunga whare a nganga. I au tau fe whaaso ai, ma fe tū whaai ma le loto maulalu. I manuia o le atua. I au tau whaaso ai, ma fe tū whaai ma le loto maulalu. I manuia o le atua. E te talitonu i lau tala o le a whai atu. E le ai lava se tama i titi, po se teina i titi o le mātou nu. E te tusa ma lau tama i le lale lei, ma le hata mai. E sili aia i a lātou suenga pe a whai. Se o te whai atu ana le ai au, e le lei ma mao popo mea le mātou e kalesia. E whabo e moe mea uma i a te au, i lona whaatinonga. Se o le mātou toi ina lava e whaia upo le nu. Tasi lava le leo e whaalongo i ai, o lana tau whaa fo i malan whau tautanga. A le ai i taupulenga, e le tai ona manuia. E tau te ilo o tau, o le mātou a inga e pito sili o le mau ae, lona ta mau a inga, i to tonu o le mātou nu. E su e mea ma samo i ai le tele o a inga o le nu. O i u leo ia e masani o na tātou whaalongo ina i lea taimi ma lea taimi. E mawhai o na tātou whaamatala ina o i leo o le tangata ua tonu lava ia i ona manatu. Ai mawhai foi o na tātou whaupu ina o i u leo o le tangata ngutu ma le lauasa. A o i u leo i o le tangata ua ngalo ia te ia le atua. Ua ngalo ia te ia le moni ma le whamaone o le alofa o le atua o le ona manuia ua sapi ai nei. O i u leo le tangata ua mimita i whamanuianga ua ia maua. O i leo le tangata ua whaale tino na manatu ma ua whaapito ai. Ioi, o i u leo le tangata ua whaamaa ua lunga o na longona. Ma ua vaai ma manatu whaatau vaai, le isi o na uso vai ma le whaatau vaai. Tele aso, tele teimi o leo langa tātou te manatu whaapito i whaapea. Ua ngalo ai ai tātou, o mea uma o tātou maua, o mea ia mai le atua. O manuia ua fua ina mai le atua, ina ia ola le lei, ma ola manuia ai le tangata. Tasi mo na uso a tangata. I te tonu a inga, te tonu o nuu mawhio anga, tonu e kalesia, o te tonu o le malo, ma so se mea. Ai awane i ngalo, e ao na whaafoi le vi inga o le atua. Whapenala ngona ma manatu ia ua mautala i la apostolo Paulo. O atu le tala ia te ia, o ese manatu le kalesia, i tono Filipi. O e kalesia Filipi, o le tasileo e kalesia, po le tasileo au lotu sa whaatuina e Paulo Masila. I le laurua i malanga i Maketonia, ina ua i loa e Paulo le whaalinga i le pō. E le tau o na alu i Filipi. O se kalesia, e mau ae lona tu mau ai. E 5 wai o na tangata, mai whaalango i Paulo i tūtau tupe. E whesoa soani ai nei e kalesia vai matau atia e pere kalesia Jerusalema. O le pōlenga lewa nofo nei ma le apostolo ina ua ia mauatala. O iai mea ua esai manatu o le au kevisiano i tono le kalesia.
Ma ua vea ai nei mau manatu ese ua le petia ai le ngata stasi ma ngā lue whātasi o le uso. Ua iai la tau ua whai al me loto e le tangata ia. Ua ola mi mita ma wha ua lunga ona o le tele le oa ma le tamau ainga. O isi ua whina wale. O le tele o le iloa, o le tele o le malosi ua maua. Ua whau lunga ai ua le iloa ai le si o na uso vai ma le tau o loa. Tūlanga umai e po whaafita auli. Ua la matia ai nei le file mu ma le nofo le leo le kalesia. Lea ua tusi a poapoai atu iai le apostolo. A o nono tia o ia i tonu o le whalebui. Fa mai le ngani le apostolo. Ma lana ai oi. Filipie. E lewa whai e ono tau walo lofa. Ma o tau whaamawhana whana i le tasi. E ma whai e ono tau loto ngata stasi. E ma whai ono tau ma futa whaatasi ia ke riso le haore kalesia. E ma whai ea ono tau whaaso ai. Ma whaamau lalo ai le isi. Wa a whai e ma whai ono tau tutu mau ia o onga ma le whirangaro pa ia o Jesu ke riso. Pei ona mua ia o ina i o tau. Ona o matuala ngona leo fia. Wa al whai longa le nā. O loutou alofa moni a Jesu le haole kalesia. O le nganga maua lunga o le apostolo ia maua le kalesia le nganga loto mau lalo. Ia loto whaamanga roai. Ia whialo whani ma fitu whai. Whaaso ai manuia o le atua o lato maua. O nisi e tele lo lato ta mao ainga. O nisi o iei ta leni maa ngawaa. Mea lofa ese. O isi foi e malo losi ma ua le leisa unia mea uma, leisa mea pole ai. A whaila ai fui whaatasi mea nei. Ma ngalu lue whaatasi. E le siringia le ola le lei o le kalesia. O le tu tino wa ai o keriso ia ngā ruenga whaatino ma le atina ina. Ia awala wani ngalo le kalesia. Mea uma ua fua ina e le tua mo le tangata ona o Jesu Keriso. Nei manatu whātau waa i eistasi. Ma u manatu ai ua sili ia i lo isi. Wa Jesu Keriso lava ia na ofo ina mailona soifua ato atoa mo le tangata. So se toi ngā tangata. So se toi ngā lanu mga ngana. Pētali tonu, pētali tonu. E tusa uma i le whaoletanga. Whatau nu ina lana ngā ruenga whaola e le ima natu ane ke riso i sona tūlanga mamalu. E le ima natu i sona tūlanga e tu tusa mauinga whaatasi ma le tua e le ai. E nā fio mai e whaapei o se tangata ina wari utino tangata. Nā vea ai o ia e whaima polonga. E tōngi ola ma whaola ina le laulangi. Na ino sia ma tu la fo ina e na matua fa ea ina e le atua le tama o lona swafa e vi ia e le langi a toa ma le lalo langi ma o tumtumunga na o le foa ia le atua le tangata lea ua toe fa apupula atu ma toe fa manino atu e le apostolo le kalesia Filipi loro winga e leo so lato le lei e leo so lato waga waa, po se poto whaapitoa ua tele na wā, po ni a lato wā mia ua tonu masao he le ai. A ole whaa linga o le alofa tu noa o le atua, nea wai ai i le tele ma le anoa noa i o nei manuia. Samo ai le atunu upele, nea uta poa i whaatua tua le nei taia. O se wha manatu wha le nganga lea. O se wha la e au mas wha malo si au lea le tala le lei. A o tātou wanga atu i le wha wawina o la tā whai ngā malanga. Ai mai se o a tā whi au mga ruenga i mā sina o toi o le nei tausanga. O ngā ruenga o mai e o na wha tino. O wale manui o a inga ma wha nau. O wale ati na ina o le mā loma le atunu.
A wale ati na ina o e kale sia e fia o lo fitai tunga ai. Ngata i sa moa mātunu i fafo. Se wha mā lole on sa. Wha mā lole tau wiwi. Mā lole tau pati. Wha awhitaire ngā lulue. A whai ua iaini ngā luenga le lei ua mai ana whai. Tātou awel wha manu ma vi inga i le tua. Ma o ia e ana manuia ua fo ina mai mo tātou. Tātou la ngona fo i le nganga wha maulala i ona luma. Ono mea wa le ato o toa ona tātou whaia. Wa fe se inga i manatu malangona i teimi ua toa nai. Na tātou furi tua ai ai. Lea ua toe wha manatu ma le apostolo. Iau tau whare whani. Iau tau wha mangarai. Ia manatua. E le manuia le atunu umona tangata ono i tātou. E le manuia foi e kale sia mo tātou a inga ono i tātou. Ai ala ona manuia ono le atua lawaia. Na ia foai mai manuia tātou te whetuwha iai. Ma whasoa iai. Wale manuia o tangata. I te tonu o le atunu. Tonu o le kale sia wha peo tātou a inga. Ina ia fofore vai o ma pewa. Wha malosi le lima ua ngau. Wha soa soani i le ua vai vai. Ina ia malo losi tu tino umo ke riso. I le larolangi o lana e kale sia lea. Awara se e tiango fie tātou i manatu o le nei larolangi. Ko ia tātou te toi manatu wha apito. Pe tātou te manatu wha mawarurunga ua whatau waa nisi o tātou usoa tangata. Aua siri i tātou. Aua tātou te manatu whatau waa pe manatu ba mai manuia lea tua lea ua whaasoa mai. Tātou te whaia e ngā ruenga. A whaila ua whaapea ona saa atoa mai manuia lea tua mo i tātou. O le winga tonu le nā o le apopo inga o le apostolo. Iau tau whetu whaai ma whaasoa. A wale manuia o ngā ruenga ma whi aua le tua. Aua le mata upe rima maua e whaasafua. Wa manuia o a inga ma whanau. Ma lo, ma le kalesia. Ia mana tua le usoe. O le toe wha manatu. E leo so tātou le lei. E leo so tātou ma losi po so tātou poto ma sea ka paa ua tele na wa. Ia po sea mio foi ua tonu e le aidawa. Al wharinga o le alofa tu noa tele o le tua mo i tātou. Ma le larolangi a toe ala ia Jesu ke risolo na aru pele tō tasi. Lea ua tātou ta mau a inga i nei. I le tino o le mafau fau. Ma le anganga. Amen. O le a tātou pese i le vi inga o le tua. Tasi se lau ono sifuru ma le valu.
Tātou whaalatalata I lumo le tua I le talo. Wa tafa ata o le tai o fou. O te tongo fo'i ma lama o le asa fou. Ina ua malei fua mai lo watu nuu mo tangata I le nei tai au fou. O le tai au o le aso ua whapa ia ina mo lawa fio. Aso tāpua inga. E tāpua iai. Ma vivi iai o tangata ma lo watu nuu. Whaafitaia roua lofa ma lo wanga le leile atua. Haftai wa e tai manuia mai no watu nuu. Mai le pō ua mawae sa moe ma malolo ai. Sa mātou le mai loa. Pē mātou te au lia mai le nei aso fau pele ai. Mai whaafitai le atua le tama. E te lei tō whā. E te lei tūne moe lava. Sa e leo leo ma pui pui ro mātou wola. Leo wal whai mai ai au noa ni mala. Ni whainga tā. Ia whea I mātou le pō ua watu. Haftai ua uria manuia le nei aso tāpua inga I lau fio. Haftai I lau pule whaasoifua I lo mātou wola. Haftai I le malosi fua I fua mai lau fio. Tofu le tangata malana ua whao ngai nai. Tino ai a mātou au mga ruenga. Tino ai au o nanga ese ese. Na e wala wina ma whiriwhilia ai mātou whaaftai ta mā. I lau whiriwhilia o mātou tangata whātau wā. Me whao ngā ina I au ese ese. Lau tala le lei. Tono le mālo. Tono whale a onga. Mo so se mea. Ana le se noa lau fio. Ta au mai mātou. Te manua I longa mātou te au lia mai le nei aso fau. Tele ma le anoa noa I le mwhaitau lia e upu manga ngana le tangata. Ana whai loa ina le anoa noa I o lau fua I ma lau tamau a inga. Ma e whatu tumu ma tauma sua sua ai o mātou o langa mo mātou a inga. I le tele ma le anoa noa I. O au whaamarianga sa saa mai le atua, le ngata I le tino, ai whaapea fo I le nganga. Haftai lau fio o no loa nganga pa ia, e awina mai e tauto lua ina, lo mātou vai vai, ina ia whaatupula ia lo mātou loa, ona whaatua tua, ma tali tonu I lau fio, ai taimi. Ai taimi, whaatae runga ai lo mātou talitonu I lau fio. Pea o ina noa tia I mātou I whaingatale o langa e maise le fili mana au. Ona mātou fōringa lea. Ona mātou whaatua na I lau fio ma la whai. No mātou walauina. Ai whaaftai tele lea tua le tamā. O lau amna ia ina, ma lau whaonga ina. O so mātou whaatau waa. Haftai e ua fionga pa ia. O le poto siri siri ese lea o lau fio. E o ao e whaatonu. E ao a iai I mātou. Ina ia sanga. To e tapu e ai whaavai o le mātou wola whaatua tua. Hei to e mati mati ai lo mātou wola tali tonu I lau fio. O e lava o le au tū ma le whaabongai. E o ngā te tonu I lau fio lo mātou whaatua tuanga. O e lava mātou te manui ai. Tumtumu a mātou whaaftai. Na taulanga tongi ola. Na e saunia le tua mo I mātou. E ala I lo walo pele o Jesu Keriso. Le na saa toa mai lona soifua pa ia. Soifua le sala e lepona. Aina ofo atoa mai ono le moni o lo alofa ia I mātou. Ina ia whaama ngalo ina mātou ang sala. Se itoe abatu I mātou.
I le mafutanga, mawhanawhana ma lau fio. Le ala le na ia whiri ai. E maliu i le satau o na tutui whātasi ai. Lau fio ma mātou ang sala. Na mo momo lau tino pa ia, na malingi lau toto pa ia. Ai whaahea i nā i, ma whaasao loto i nā i mātou ina ua e toi soifua mai ma le manu malo. Lea ua manu malo ai mātou. Toi mātala tala ai, whai te toa le langi. Mātou te sao whanga i ai. I lo mātou talia, ma le talitonu, whaatua tua atua tua. I le ngā ruenga whaola na e saunia. Tu mau i lau fio le tua ma malu. O vi inga ma whanetanga. Ia whawheteia ma whamanui na pea. Lau fio. Ia tu mau lau pule au au. O ma malu ma o pa ia siri esi. O le mana ma le pule au au. Tu mau atu i lau fio. Ma lau lava suafa pa ia. E o i le whaavavau. E tua mi o tonu e. Lau fio lava o le ami o tonu e le whaatusalia. E le whea ngai mo mātou tangata anga vale ma le anga sala. Mātou turi vai o luma i le nei tae ao, mātou whaolo olo ma au ta mai. Sila maia le lofa lau fio i a Samoa, mana mātou tāpo inga nei. Se ma sala i mātou i luma, a mata mai lava i o mātou teitai. Whare mālo, teitai whare ka le sia, tangata anu ese mai mātou. Le eise tonu ma sao i lau. Ma mātou wha sa tauro ai pēa lau fio i aso uma. Ona mātou wola le wha maoni. Ona mātou wola wha tumu lima. Ona mātou lea lo lofa lava lea i lau fio. A oe lava le tamae sili o nā lofa ma lofa muti vale. Te wha ngalo ma wha ma ngalo i o mātou leanga umalava. E te le mana tua i mātou i lau toa sā. A e te mana tua i mātou i le lofa muti vale o lau fio tama. Ala lea o mātou wala au. Diu maia au fonga. E wha fonga ina leo lenga si o mātou atunu. Wha ma ngalo i mātou, o mātou se maleanga. E ma mama ma ngalo i lau lofa tūnoa. A toa male toto pa i o ke riso na wha malingina. Sau wina ai do mātou deanga. Koe furu e se na i o mātou ele lea. E wha fōru mawhitanga. Ma lau fio tama. Ina wai alofa ngia i mātou. E ala i lau lava alofa tūnoa tele. Mātou te tālo i lau fio i le neia sā. Sau nia lau au whai ngā luenga te tofi. Whata whai tau langa e fia. Tonu o Samoa mātunu ui whafu. E alu ma le mana o lau fio. Fe au fola o le tala lei. Wha au penga ina lau au whai ngā luenga fola. A wawi inga o lau fio. Aia maua ini fe au tāua. Whai le maoso o le malanga whare whaatua o whaia nei. Tālo ta mā, he ero whamai, he whamanuia alo mātou atunu pele i Samoa. Whamanuia nei o mātou ainga, nei ta mā, tina, o uso o tua whawhine o lātou whanau. Manuia lātou wā tinae. Manuia au mga ruenga o lo whaia. Ia wāle rumana i manuia. Ia mātou wala pēr i no whanga, vai lua tutusa mai e lau fio. So mātou manuia pe a e whinanga roi. A manuia si o mātou mālo. Iona teitai. Manuia le au mamalu o le mālo malana masiofo. Sui tō fia malana lona whare tua. Ka mai tai pale mia malana ka peneta. Fonga whita lai, ma sui ma malu uma o le fono whai tula fono. Ia lātou ma tau pēr i lau fio. Ia whalango lango a lātou whai unga whai.
I le teita inga mana lau fio nganga paia. E saunga le mu wairo mātou atunu. E manu ia ai ta ngata lau tele umalaka. Manu ia fo i lau au whai ngā luenga ngā rurue. Oe o lo puno wai, na fi tai tunga i so se whata whai taulanga. Le ngata i sā moa o tunu i whafu. Wha manu ia lo lātou fi tai tunga i le ngā luenga. Wha au penga ina pea i lātou i au penga o le ngā luenga. Sanga whatu tumu ina i lātou i tumu pa ia mai lau fio. E manu ia ai, au man ngā luenga. E mauani a nganga stele mo lau fio ma lau fina ngalo. Mātou te talo, o ai o lo mana o mia lau so swani i le nei tu aso. So se tafa le lalo langi, lunga le sami, lunga le ea, ma le lau ele ele. Mātou wala au pa iatu lau mana lawe ai. Pa iatu lau wha malolonga. Pa iatu lau wha mawhanwhananga. I lingi atu lau wha saulutonga. Ina ia toe maua e rau atu nuu. Ma le laro langi atoa. Le file mu moni mai lau fio. Ia e mai se o le fia ma le oli mai ate. Oe. Ia alu ma le mana le ufola le nei aso. Fo i vi inga i lau fio te maa. Sio mātou te talo. Tasi ma te talo e tele. O le ma whaita ua wa e sila fia. E ala mai ai lau fina ngalo alo whapule mai lau fio. I mea umalawa e te fina ngalo i ai. O mātou te talo i le awa mali mingau. Ina ia whaia pēr lau pule au. Awa le whaia o mātou loto. O mātou wala au e ala atu i le swafa ma malu o lau fio ke riso Jesu o mātou ari. Ma lau mātou whaola. O manuia o le file mu ma le alofa tu no tele o lau fio le tua le tama. Le alofa siri ese o Jesu ke riso o mātou ali ma le whaola. Ia mā futa ina pēr i mātou o le mana o lau fio nganga pa ia. Tu mau mai lunga ia i mātou. Ma sā moa atoa ma le lololangi atoa. Nei māsa umalawa. E o atu i le whawawau lava. Amen.